Ya. Hola, mi nombre es Capricornio y he sido secuestrada. Para regresar con bien a casa necesitaré que depositen $5,000. ¿$5,000? Corta, otra vez. Para regresar con bien a casa necesitaré que depositen $5 millones. Eso mejor. ¿Ya llegamos? Podemos poner la radio. Hola, mi nombre es Tauro y he sido... Perdón, otra vez. Debo volver a quererte, volver a tenerte cerca de mí. Hola, mi nombre es Tauro y he sido secuestrada. Como un wipe, sacudiendo el sudor como si fuera un wipe. Hola, mi nombre es Tauro y... ¿Sabes qué? No quiero que me rescaten.